Oscailte foireann nua Ghaelscoil na Laochra I mura de hína. Agrioch ócáid le chun ceile a íanamh ar an foireann nua, le ceol ó daltaí na scoile agus cúpla focail ó uachtarán an chumann lúcla scéal ar le oibreann. Tá go leor áisna nua againn, tá spás na geala, ildáte againn, tá hala Reinta againn le haig de páiste tá ag fólam le chéile, tá leabharlann, tá seomra riomhreachta, tá rang speisialta das nua oscailte agan comma. Is bralam an leabharlann mar tá sé anna ciún agus bhíon muid an terrain stracan seo nar bhíonn le churbáisteach sa clós. Tá lán leabhar agus cléthaí stracan seo agus tá an tulladh an sin agus féidirlinn sí síos agus bheith caint ar corda. Tá an seomra ranga níos mó ná na seomra ranga san seanscoil, agus tá gach ceann dá difriúil so tá sé mar barbáistí mar dheireadh, aráiste, faoi, glas, gurm agus curcra. Is bralam an leabharlann mar tá Lego agus tá cead léamh leabhar anseo comma. Is foireann modúlach é an foireann seo. A chilíonn gur tógach I BCA I láthair eile, solar astruíocht na PC go siomh na scoile, agus cuireach le chéile an seo iad. Is minic a bhíon foireann bodúlacha níos tíosaí ar inmh ná foireann tradiisiúnta. Katelyn Hayes, Nuacht Cúla4, Cúnta I bhálaí.